Ciudad de México y nos encontramos a unos bien chingones del ska core. Ellos son Ocho Calacas. ¿Cómo están, banda? ¿Ustedes son 100% originarios de California o, bueno, se criaron aquí en México o en algún lugar donde se criaron? Yo me tengo a la cara, pero ya vivo en California. Yo me crié en Tijuana, pero sí vivo en California. Ah, yo sé. Yo soy de Toluca, pero pues ya estoy en Cali. Yo soy peruano y me acaban de deportar. Pero me regreso un rato. Eso sí, ¿no? ¿Cuántas veces han pisado aquí tierra azteca para hacer sus tocadas, para hacer, echar su desmadre? Con esta vez es la tercera vez. Sí, la tercera vez aquí en el DF. Sí, ¿no? Claro, tercera. Sí. Así siempre hemos tocado en Tijuana, en Mexicali, ¿no? Pero un poquito más difícil llegar al DF. A Guadalajara también hay más banda. Donde sí, se arma bastante bien. ¿Cómo nació Ocho Calacas? No, pues la verdad Ocho Calacas nació de la nada, así como era una banda de amigos, o sea, nos juntamos y el grupo salió de la nada y el nombre Ocho Calacas en sí fue un nombre sin pensarlo y nomás se me ocurrió, dije, ah, pues le ponemos Ocho Calacas, pero en sí, sí. Éramos ocho Calacas. Éramos sí, ocho. Y sí, y éramos ocho. Ah, pero sí, no significa nada, nomás salió así de repente. Ahora ya nomás este güey es el choncho, pero somos ocho. Ay, él es el cabrón mayor. Siempre hay gente que tiene algo que hacer y algo, ¿no? Nosotros no teníamos nada que hacer. Éramos ocho personas que no teníamos nada que hacer en la noche y nos juntamos en música. Y al comienzo no sabíamos nada. Bueno, hasta ahorita no sabemos nada. Pero comenzaron a salir canciones, y una tras otra. Y al final, pues salió el disco y la gente ya nos empezó a seguir. Interesante. ¿El disco dónde lo podemos comprar? ¿Dónde lo podemos, bueno, pues, ahora sí bien que comprar? Ahorita lo vamos a tener en todos los eventos que tenemos, en todas las tocadas. El sábado vamos a estar en El Chopo y ahí vamos a estar un buen rato. Si van a los eventos, pues ahí van a estar también. Ahí en El Chopo también están todos los discos piratas. En el tianguis, ¿no? De todos lados. ¿Qué planes tienen ahorita para eventos, planes a futuro, nuevos discos, la gira? Cuéntenos. Pues ahorita estamos de tour aquí en México, vamos a estar como 3-4 días aquí en el Estado de México, vamos a estar en Puebla, en Querétaro, ¿en dónde más? Puebla, al EFE, tengo una sorpresa mañana para El Chopo, y una sorpresa más que no estoy autorizado a decir. Luego de eso, regresamos a Estados Unidos, o sea, seguimos tocando allá. Estamos viendo preparativos para ir a Sudamérica también, cuando podamos. Y eso es todo. Ojalá que todos estén invitados, que vayan para mañana. Y el viernes. Porque ya estamos hoy. Sábado, domingo, todos los días. Creo que sí. ¿Dónde podemos escuchar las rolas? Bájate la del internet. Pero tiene Todo está en el Facebook. En Facebook de Ocho Calacas. Escrito en letras 8 y Calacas con K. Todo está ahí en internet. Puedes seguir. Uh-huh. Puedo mandarla por mail también, o bajar de iTunes también. Okay, claro que sí. Bueno, pues algo que quieran agregar. Estamos muy contentos de estar aquí en México. Gracias a toda la raza por el apoyo. Ojalá que vayan a los eventos y pues y ojalá que les guste la música. Ocho Calacas de California. Nos vemos el mañana en Puebla, hoy en Ecatepec. Y el sábado en el Chopo, ¿y dónde más? Una sorpresita. Y otra, no me acuerdo exactamente hasta que el promotor diga, ¿no? Sí, no. Es que venía dormido en el avión. Ah, aquí está el promotor. Las fechas. Bueno, ahorita vamos para Querétaro. Bueno, yo creo que ya ni se van a enterar. Mañana estamos en El Chopo a las 11 de la mañana, nos vamos a Puebla. Y el domingo en el Cívico de Catepec, ahí vamos a andar. Vamos a darle. Muchas gracias. Muchas gracias a ustedes, que es una bichona bien chingona. Gracias. Un buen ska. Esperamos mañana. Saludos. El Chopo a las 11 de mañana. Gratis, ¿se acuerdan? Y el viernes. Sí, el domingo. Sí, y de todo para todos. DJ Che Guevara se lo practico. Y ahora cuerpo, arriba y larga tierra, te está preparando para una nueva guerra. Dime si tú vas a pelear. Dime si te vas a rajar.